Kita beli kopi, Neng. Emak, Be. Ah, elah mak lo kalau beli kopi bisa di Bojong Sari. Kemarin gue nyari garam sampai di kerja seksa. Kopi apa ini? Ya apa we? Baru tahu baik kopi baba. Kembaliannya buat Erni ya. Ya udah. Tuh, anterin Ya, dulu. elah, kemana ya sih? Anterin gua. Ntar dulu. Awas motor. Ada motor. Ya ampun, ganteng banget. Eh, ini beli apa? Beli minyak. Ah, bocah dah. Nah, yalah. Anak itu tadi bayar Nyampe. Bocah ini udah. Jauh banget sih. Rumah Pak Dedi di mana? Tadi udah kelewat. Lewat. Kok diem aja? Iya lupa. Ini rumahnya. Salam. Duduklah. Ini. Bang, lu, Bang. Iya, Bang. Eh. Eh. Ah. Ngapain, Bang? Ini Pak, mau nagih kreditan tanah Cutbray, gantiin teman saya. Hah? Gantiin teman saya nagihin kreditan tanah Cutbray. Bayar 20 tuh. Bayar 30. 20. Di sini gininya. Kembali 30 nih Pak nih. Catat. Ya, saya catat nih. Eh, lu ngapain? Udah saya catat ya Pak. Iya, iya. Udah ini? Udah Pak. Oke, ngopi-ngopi aja ya. Enggak. Yang pucang apa sih lagi? Pulang. Yuk antar dari pulang. Ini pulang yuk. Yuk. Udah. Pulang. Ya. Ya. Bocah pada ngapa? Salam. Duduklah. Dulu.